Komandu F-FDTL sei investiga membru navál ne'ebé lori viatura hetan asidente iha RAEOA. Komandante Komponente Navál orienta ona ekipa ida hodi investiga kazu asidente iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ka RAEOA, ne'ebé rezulta membru navál na'in-tolu kanek, nune'e parte Komandu Komponente Navál labele pronunsia ba públiku. Ha'u seidauk hatene, foin mak investigasaun, konforme ninia komandante informa, katak sira halo patrullamentu. Depois mak kareta monu. Agora, ha'u hatete ba nia komandante, ha'u mós kondutór, hatene kaer kareta. Patrullamentu ne'e misaun saida ha'u hatene. Ne'e duni ha'u la fiar halo patrullamentu monu. Mas ne'e sempre travaun mak han labele monu tanba ita la'o neineik. Como é que nia monu? Ou sempre hakfodak, ou halai maka'as, ou buat ruma. Ne'e duni sei investigasaun, sei informa iha loron ida, ne'e duni ha'u seidauk hatete sai. Tanba ha'u seidauk hatene kauza loloos. Komodoro husu membru sira ne'ebé utiliza viatura militár nian atu kuidadu no kontrola velosidade. Alerta ona ba sira katak ita kuandu la'o sa'e, velosidade tenke kontrola. Kada viatura kondutór nunka la'o mesak. Xefe viatura tenke iha nia sorin para define itineráriu no define velosidade. I la iha funu ida ne'ebé ohin loron halo com que ita tenke lalais to'o. Ne'e duni, ita la'o ho kuidadu, tanba kareta sira ne'ebé Estadu hola fó ba ita, ita mak uza. Se ita hatene kuidadu, ita uza kleur, hala'o ita-nia knaar ho di'ak. Se ita la hatene kuidadu, kareta la iha, depois ita hatete ba Estadu dehan kareta la iha. Sala ne'e la'ós Estadu nian, ita-nian. Ne'e duni, kuidadu materiál Estadu nian ho di'ak. Tanba ita-nia povu presiza osan, maibé tanba de'it ita, osan ne'e tenke baska gasta ba ita. Ne'e duni ita kuidadu. Daudaun ne'e membru navál na'in-tolu ne'ebé kanek iha asidente ne'e rekupera ona no viatura iha ona postu navál Oekusi. João Carlos, GMN.